بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، вай тахана дуьйцур ду иӀтикафех лаьцна пайданаш, иӀтикаф дечу хенахь ларвала везаш волу хӀумаш билгалдеш. ИӀтикаф хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха аьлла, маьждиг чохь билггал долу ниятца хан яккхар ду аьлла. Ай, билггал долу ният хӀун ду? Далла Ӏибадат деш, Дела хьехош, ламаз деш, кхидолу Далла дукха дезаш долу хӀуманашца цу чохь хан яккхар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф деш хилла даимна, ша хӀижрат динчул тӀаьхьа хӀора мархин баттахь иӀтикаф деш хилла аьлла деана ду. Иштта Ӏеламнаха билгалдина иӀтикаф дара пайданаш, оцу иӀтикаф дара бехкамаш, оцу иӀтикаф дара, иӀтикаф дохош долу хӀумаш эр ду-кх цунах, мубтилатул иӀтикаф. И иӀтикаф дохош долу хӀумаш хӀун ду? Ахьа хьо иччара ара а ваьлла дӀавахар. Масалан, хьо иӀтикаф дан маьждиг чу вахана хьо, тӀаьхьара 10 дийнахь чугӀур ву со аьлла. Хьо тӀаьхьара 10 дийнахь хьо чувоьдучу хенахь, 21-гӀа йолу и буьйса тӀекхачале, ай, и марха даста хан тӀекхачале оцу маьждиг чохь хила везаш ву хьо. И тӀаьхьарлера 10 де доцуш, цул кӀезиг йолу хан ахь билгалъян йиш ю хьан, цул дукха йолу хан а билгалъян йиш ю хьан, тӀаьхьара 20 де билгалдан йиш ю хьан, тӀаккха тӀаьххьара пхи де билгалдан йиш ю хьан, цхьа буьйса билгалъян йиш ю хьан, иштта хьайн луучул хан билгалйина, и хан цу чохь иӀтикафан аьлла ният дина, и хан яккха йиш ю хьан боху Ӏеламнаха. Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша иӀтикаф дечу заман чохь я тезета а воьдуш ца хиллера иза, я цомгуш стагана тӀехӀотта а воьдуш ца хиллера иза боху. Делахь а Ӏеламнаха иштта хьал шена тӀехӀотта йиш йолуш волу стаг, цо ният дечу хенахь, хьенех, масалан, и чувоьдучу хенахь, иӀтикаф дан чувоьдучу хенахь, цунна цхьа могуш воцу стаг ву, и стаг иӀтикаф деш волуш дӀавала йиш йолуш ву иза. Ша ният дечу хенахь, хьенех дӀавалахь, цунна тезета гӀур ву со, йисан хан оцу чохь йоккхур ю ас аьлла. Е кхидолу хӀума цунна тӀеӀоттадала йиш йолуш делахь, и шена аравала везаш. Ай, оцу маьждиг чуьра ара а ваьлла, и хӀума шен, и хьашт шен кхочушдан дезаш, я и цу гӀуллакхе хьажа везар волуш, я юкъара вала везар волуш цунна хӀума тӀеӀоттадала йиш йолуш делахь, йиш йолуш делахь бохург ду, цунна и хӀума билгал а долуш, довза а девзаш, и цунна тӀеӀоттадала йиш йолуш делахь, цунна и тӀеӀотталур ду аьлла хеташ делахь, генара дацахь иза, хир дерг хууш АллахӀ бен вац, делахь вайна гуш долу хӀуманаш царна бохург ду вай. И хӀума юкъара а доккхуш, ният дина, иӀтикаф дан дӀаволало иза. ИӀтикаф дечу хенахь, Ӏеламнаха хьахийна, уггар гӀоле дерг Дела цхьаъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа ламазаш дар ду аьлла. Ай, оцу ламазаш дар тӀехь соввийр ву иза. Кхечу Ӏеламнаха хьахийна, Къуръан дукха дешар ду цунна аьлла. Оцу иӀтикаф дечу хенахь еш йолу Ӏамалш масийтта декъе яккха Ӏеламнаха, царех ю дегӀан меженашца еш ерг, меттаца еш ерг. ДегӀан меженашца еш ерг вайна ма хаъара, цунна юкъадогӀуш ду ламаз. Цунна юкъадогӀуш ду хьайн бусалба вешин гӀо дар, иӀтикаф дечу хенахь, масалан, хьоьца чохь баккхий нах балахь, царна яам хьалха йолуш ахь гӀо дойла ахь, я кхидерг деш гӀо дойла ахь. Иштта меттаца ахь еш йолу Ӏамал ю, аларца, къовланца олу Ӏарбоша, Къуръан дешар, тасбихь дар, тахӀлил дар, ай, субхьаналлахӀ алар, тахӀлил, ла илахӀа иллаллахӀ алар, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ алар, ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир алар. Иштта кхидолу муьлхха азкараш дешар. ИӀтикаф дечу хан чохь, иӀтикаф дан маьждиг чу ваьлла хан чохь, хьо иза юкъара вала везаш волу хӀумаш, ай, хьуна лаахь а, ца лаахь а, хьо юкъара воккхуш волу хӀумаш хӀун ду? Лийчар тӀедожар. Боьрша стагана лийчар тӀедожар, зудчунна ламаз юкъара догӀуш долу хан тӀейожар. Ай, ламаз юкъара догӀуш долу хан тӀееача, оцу маьждиг чохь хан яккха бакъо яц цунна, цу чуьра ара а яьлла, и хан арахь яккха езаш ю цо. Шен цӀа гӀойла иза, я Ӏумрате яхана елахь, гостиница чу гӀойла иза, иштта боьрша стаг чуьра ара а ваьлла, шена тӀедоьжна долу хи шен дегӀах а даьккхина, юха чу а веана, шен кхидӀа кхочушдийр ду цо шен иӀтикаф. ИӀтикаф дикаллаш, иӀтикафах долу беркаташ дагардина Ӏеламнаха, царах ду адамийн дог оцу маьждигех дехкар. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнахь ворхӀ стаг хир ву Делан ӀиндагӀехь. Оцу ворхӀаннах цхьаъ вагарвина цо, къонах ву иза, шен дог маьждигашах даим дихкина долу. Айя, ахь иӀтикаф дечу хенна чохь хьан дог маьждигах дехка, хьуна гӀо деш хӀума ду иза иӀтикаф. ШозлагӀа дерг, хӀокху дуьненахь хьуна тӀеӀитталуш йолу питанаш, хьуна тӀеӀитталуш йолу халонаш, хьуна тӀеӀитталуш болу баланаш стеган дог чӀагӀдо, стеган дог-ойла бехъеш хила тарло, стеган Ӏамалш, боьха Ӏамалш йийлар олсам доккхуш хила тарло. Цундела оцу иӀтикаф дечу заман чохь оцу хӀуманах гена волу иза. Шен дог цӀандо цо дика Ӏамалш ярехь, шен дегӀ сутара до цо, Къуръан дешарехь сутара хуьлу иза, Далла герга боьдуш болу некъ шена атта бо-кх цо. Иштта хӀокху дуьненахь уггара дикачу хӀуманах, уггара дезачу хӀуманах лерина иза иӀтикаф дар Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча вайл хьалха дӀадахана долу умматаш Дала царна хенаш яхъеш хилла эзар шерашкахь. Амма вай хенаш яц йина, Делан Элчано ма-аллара, шен умматехь болу дукхахболу нах 70, 70 шарна юкъахь бехар бу уьш аьлла. Ай, дукхахболу нах шен умматера оцу хан чохь дӀабевр бу аьлла. ТӀаккха вайл хьалха долу умматаш эзар шерашкахь бехаш хилла. Цундела Дала вайна и Лайлатул-Къадар буьйса билгалйина оцу мархий беттан тӀаьхьарлера 10 ден чохь. И Лайлатул-Къадар буьйса, оцу Лайлатул-Къадарна буьйсанна кечам бан аьтто хир бу цунна, и Лайлатул-Къадар буьйсанна и билггал йолчу шена и ца хаахь, оцу тӀаьхьара 10 ден чохь нисъяла тарлуш ю иза, цундела оцу массо а 10 ден чохь Ӏамалш йийр ю цо, и Лайлатул-Къадар буьйса цунах ер яц-кх, айя, оцу Лайлатул-Къадар буьйсанна Ӏамалш йийр ю цо. И Лайлатул-Къадар буьйса Ӏамалш еш ден дийр ю цо, оцу буьйсанна эзар шерашкахь цо ламаз дина санна, эзар шерашкахь цо Къуръан дешна санна, ял хир йолуш. Дала тавфикъ лойла вайна Ша реза волчу хӀуманна тӀехь дӀадахарий, оцу тӀехь чекхдовларий. Дала гӀоле йолу Ӏамалш, тӀаьххьара йолу Ӏамалш йойла вай, Дала Ша реза волчарех дойла вай. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.